Janlhah a gari neo accident umna mi thina mun chu hiche lai hi ahin. Hiche lai a twi khu adimsetna janlhah chu ve ahin accident petna chu. Janlhah a kipatna machine mangcha a twi khu ajop u ahin. Tuni nikho jong nilhah lang ahitan. Ahinlah twi khu ajop kang thei mong mong pouvin lungdon um tah khat ahi e. Chuteng le lungdon um kit khat chu, hiche lai a twi ajop nauva khu machine khu nga lang gup lang se tan. Tua machine amat khu agup vei chan ahitai atiuvin. Iti dan a machine khu sese jeng a twi jong khu ajop kang thei mong mong lou ham lungdon um tah khat ahi e. Tua jong hi aboipi nalai uvin. Iti teng le ajop chai diu ham vang sei thei ahipon. Hilai a twi ajop teng le khun machine khun nasatah a khu adou lal ji lheh le kilom in. Machine khu sese jeng ahi e. Hiche video ana ve jouse ikitem nom u chu ahile, hiche lai National Highway panga um ho hi nang mun chom chom a kona Kangpokpi lang Sapormeina lang hung ding um uva ahile, tulai tah hin lampi hi aphapon, twi veina komtong ahilou va ahile lampi pang dunga lei akhutnauva song len tah tah ho kigol dimset ahin. Hijeh a chu ihung teng le gari ol tol u hitin, aban teng le chingthei tah in tol u hitin, sun teng jongle vutvai akhu in lampi ho jong dei banga kimu thei ji pon. Hijeh chun gari tol ho chingthei u hitin, lampi phatetah in ve u hitin, imasanga itobang um am ahilou ahile, komtong um am, twi veina um am, song um am ti ho jong phatah in vetup u hitin, gari tol u hite ti jong hi ikihetsah uvin ahi.